Nôl yn ni at Geraint a Côr Eifionydd yng Nghrygiaeth. Mae yn nos lun, mi ddari'n ysgol gynradd Treferthyr Cricieth, ac mae hynny'n golygu un peth. Mae Côr Eifionydd yn ymarfer, a dwi am fod yn eithriadol o ddigwylydd, a dwi rioed i tarfu ar ymarfer Côr o'r blaen, Pat. Mae'n ddrwg gennau. Dach chi'n swnio mor swynus, mor hyfryd, ond Pat Jones, penblwydd hapus iawn. I Côr Eifionydd, 10 mlynedd ar hugian o ganu. Ie, meddyliwch i ni gyd ydi bob mars. 30 ac yn dal i fynd, dal i fynd. Ar rwan y tiriol, mae'n edrych yn ôl ar 30 mlynedd, ond lenni yn flwyddyn bwysig. Be newch chi rwan a sut da chi'n mynd i ddathlu? Wel, i ni wedi dechrau dathliadau yn barod nôl yn mis, diwedd mis Chwefror, gyda ni rhyw swper bach yn Castell Deidraeth. A wedyn ni, mae'r gyngor gyda ni nos Sadwrn yma sy'n dod gyda Gwenelin a Seindorf Deniolen. A lle mae hwnnw'n digwydd? Mae hwnnw'n digwydd yn Gynolfan Hamdden, Barth Madog, yn yr adi saith nos Sadwrn. Pawb i ddod i ddathlu gyda ni. A wedyn ni diwedd y flwyddyn, ni'n mynd i Barcelona i'r Sagrada Familiae gan ni. Wel, si roi gyfaint o wynebau gwyngar yn y mywyd. Mae'n glywysu hynna, fath edrych ymlaen yn fawr. O, fawr iawn ydy ni, fydd hynna'n gret. Be ddigwyddodd yng Nghymru Ganol, pethau ferch ifanc o Gastell Newydd Emlyn, bob cam i Fionydd, a cychwyn y cor yma? Wel, mi nath ar yw... coes, berig? Na, mi nath rhyw griw o Ysgol Eifionydd, oedd Steddfod Porthmadog ar y gorwel, a dechrau, o'n nhw eisiau dechrau Côr, a o'n i newydd ddod lan, a maen nhw'n gofyn, a fysa ni'n dod i arwen nhw. A dyna beth i gwyddodd, a mae'n hanes. Ni wedi cael lot o hwyl, a lot o gyngherddau, lot o Steddfodau. Mae'n dal i wedi. Mae'n gynnu'r chofyr o'r lleisiau fan hyn, o'n ôl mynd i bach. Pat Geraint fan hyn, yn nhw hawdd i'w gofio. Un o'r baswyr, ac yn aelodau Smaen Geraint. Wel, o'n i'n mars y cychwyn un yn y dechrau un, a wedyn mi gysi fwlch yn y canol o tywys mlynedd. Rhyw broblemau'n bach efo'r llais. Pat allan gweithio fi rydw galad. A dyn, mi ddeis yn oriw bedair blynedd ac yn hynod falch mod i wedi dod yn ôl. Mae swn i'n mygollio am un byd. Ac yn cynrychol i'r sopranos fan hyn, Leri. Baltos, na fo. A ni'n dweud oedd i fawr o gerddwr. Ia, ac eto fydd yn aelod o'r cychwyn. Mae'n ta, Pat Jones, mae fan hyn. Mae arian byw ar wynydd. Wel, fos yna'n Côr Eifionydd heb Pat, o'r dechrau un mae wedi bod yn gweithio ni'n galed, yn rhoi amrywiaeth mawr o gynnion i ni. Ac yn rhoi sialens i ni'n flynyddol, mae'r gweithio at Ysteddfod wrth gwrs yn rhan bwysig iawn o'n blwyddyn ni. A dyna da ni wrth i wneud rwan lle yn paratoi ar gyfer dwy gysadliaeth yn yr Ysteddfod. Bob lwc. Dwi yn gwybod y gwahaniaeth rhwng tenors a sopranos. Ai at o soprano yn y munud. Rhys fan hyn o'n ta. Beth wedyn am y math o ganu, y math o repertoire gan y Côr? Wel, dyma bod gennym ni amrywiaeth eitha eang. Da ni oedden ni'n canu can ysgafn o fyna gan gyn aelod o'r Côr, di chyfansoddi hi Hugh Gwyn. Da ni hefyd yn canu pethau naws eglwysig iddyn nhw. Gennym ni gyngerdd pnawn ddoe yn Ynys Cynhyar. Ac oedden ni'n canu amrywiaeth a hen ffefrynnau Cymreig. O ddian wrth gwrs yn amserol iawn yn canu Dafydd y Gariau Gwen. Felly mae yna amrywiaeth eang o gerddoriaeth. Llong bychada, rwan ta. Rwan ta, y soprano i gloi. Pa mor falch mae rhywun o fedru deud dwi'n aelod o Côr Eifionydd? Falch iawn. Swn i'n byth yn medru meddwl am fod yn aelod o Côr arall. A ddechrau, gwaith ni'n cael gwell camolaeth yna. Pat, un gair bach cyn ffarwelio. Be gawn ni glwad cyn diwedd yr rhaglen, Pat? Can ysgafn arall, gad i'r ddeiar droi. Wel, dwi'n meddwl bod chi angen gormod o amser ymarfer, ond well chi gael yw gynnig bach yn ni. Ddwn ni'n ôl ta chi i glwad y gan cyn diwedd yr rhaglen. Pen blwydd hapus iawn, Côr Eifionydd. Diolch yn fawr, iei! Pen blwydd hapus yn wir iddyn nhw gyd.